жылдан бери бас демиккен тойлаган боз жоргоңдун демин бас, эй демин бас. Элүү жаш төгүлгөн көз жашымды күтпөгүн, кучактап жайдары тосуп алам керип таш. Элүү жаш мен кээде жаштыгымды сагынсам, тарынбайсыңбы элүү жаш? Балкымды балалыкка кылсам, кайрылбайсыңбы элүү жаш? Жашмын деп мүдүрүлүп чалынсам, таяп бир койчу элүү жаш. Же эрте карылык калдырсам, аяп бир койчу элүү жаш. Элүү жаш билчимин алыс жакта бардыгын, бирок тойбаптын ылдамдыгын, шардыгын, шардыгын. Элүү жаш алдастап шашып калдым чынында, анткени билдим мен убакыттын тардыгын, эй тардыгын. Мен кээде жаштыгымды сагынсам, тарынбайсыңбы элүү жаш? Балкымды балалыкка кылсам, кайрылбайсыңбы элүү жаш? Жашмын деп мүдүрүлүп чалынсам, таяп бир койчу элүү жаш. Же эрте карылык калдырсам, аяп бир койчу элүү жаш. Таяп бир койчу элүү жаш. Элүү жаш. Мен кээде жаштыгымды сагынсам, тарынбайсыңбы элүү жаш? Балкымды балалыкка кылсам, кайрылбайсыңбы элүү жаш? Жашмын деп мүдүрүлүп чалынсам, таяп бир койчу элүү жаш. Же эрте карылык калдырсам, аяп бир койчу элүү жаш. Таяп бир койчу элүү жаш. Элүү жаш. Neden çaldı, neden çaldı, ne sebepten bana tanındı? Çıldır yüzün, göz koyesti, çılacınday, ünün sarındı. Olsa bolu, cezde sarıları, büyüdüğümden çeksiz bağımdı. Çeksiz bağımdı. Sana arına sürerleri, sıçrasa sana ayıklar.
Su boyunda özgün kamışlar şodulaşar ünsüz sumsayı. Kayda gittin, kayda çürüsün, çürüsün beni dübüyün. Kayda gittin, kayda çürüsün, çürüsün beni dübüyün. Қатымайла қатырайлы жағырыңыздар, сіздер қатыра қол шапсаңыздар, біздің голостар ашылы өрет дегендей. Барлығыңыздар тағы бір құттықтаймыз. Жәмилә Жекен бүгінгі ең бақыттылы бүгінгі күннің себепкері Жәмилә Жекемізден. Жәмилә емес, Жәмилә Жекен, тоғры айттым ба? Барлығыңыз. Бұны сандың біреусін алып қойыш керек екен. 18 жашыңыз құт болсын, барлығыңыз. Өстік байрамыңыз құт болсын, юбилейіңіз құт болсын. Тәрбиелік қош келіпсіздер. Hayırlar, canımı sağlık, bilgi özgürlüğüne. Tügül Bayqazakov, Елеге аттуу чарма, sizlerden bana hormatыңыздарга. Canım akşı. Sana armağan gerek, göz görüşü bol boy kol, kayradan bir, al günlerine kayradan varım gerek. Emniyetini sana armağan gerek, sen kayrasın bugünde, ne kayradır. Çaylak kaldım, birçok okul ekinci ayrılmayız. Sen faydasın bugünde, ben faydalı. Bugün geldi, yakşı cazım ben sana armağan gerek. Sen kaydasın bugünde, ben kaydalı. Boz çorbalık tanıştık, çaylak kaldı. Birçok almam gerek, kaçan gönül gezleri, çoluğam der. Oşul hırdı çarşıda, armam gerek. Gözüm boş etti, almam gerek. Sen kaydasın bugünde, ben kaydalım. Boz çorbalık tanıştık, çaylakta. Buyursa birazdan keyin, albatta Жәмилә Жекемizдің birazdan keyin qonoqtori buyursa, толық kelib qolsa, albatta официалдуу түрдө мааракебизди баштайбыз. Туугандарга чейин камерадан тат отуруңуздар. Бүгүн өзгөчө маараке кылабыз буюрса туугандар. Бүгүн келин кече, келин микрофон. Орысча айтканда свободный микрофон. Каалаган сүйлөйт, каалаган өрдайт, каалаган бийлейт дегендей. Албетте ар бириңиздерди бирден экиден чакырып, кабыл тилекти микрофон менен айтасыздар туугандар. Тамагыңыздар таттуу болсун. Братанён.
biraz көңіл ашып билейді туғандары. Албетте Жамила Жекебевичтің қонақтарын жалпысын шақырамыз. Бұл жаққа келіңіздер biraz шер жасалы қонақтар толып келгенше. И албетте 4-ші кабинада отырған Гулия Жекебевичті да шақырамыз. Гулия Жекебевичтің командасын биге шақырамыз. Туғандар келіңіздер biraz билейді. Oh
Geç oğlum Şarkısını seninle de hoşum Hasret olsa söylemesin sözüm yüreğimiz kutlu olsun. Sonra koyacağım. Sonra koyacağım olmak istemiyorum.
sensin, başarıp yazgan canlarım sensin. Sözünün sırrı sandığı sensin, sürümlü aysam vardığı sensin. Vardığı sensin, vardığı sensin, suyun altı sandığı sensin. Vardığı sensin, vardığı sensin, suyun ocağısı sensin. Vardığı sensin, vardığı sensin, suyun altı sandığı sensin. Vardığı sensin, vardığı sensin, suyun ocağısı sensin. Kınam jaydan turganda, jabırkama salganda, jay oturgan sarama, tosunday dumanda. Kaynalanmaz bir günüm, kadırın bir kürkünüm, öpüp şatır samara, kayran vakit şirkünüm. Oyna kıl oyna, kültürüm kılım, Andişan'ın orgasına, bile dostlar birbiri. Oyna kıl oyna, kuvansın kılım, Andişan'ın orgasına, bile dostlar. Şanı şarkın kör aspan, şansılarga şarastan. Şamandardın ısı oy, tuz sırtından dalaşkan. Akıllıdın oynası, şadıraşı, şaynaşı. Avlanga toy bolsa, emge salmay koymaşı. Oyna kıl oyna, kötülük kılın, Andişan'ın orgasına, bile dostlar birbiri. Oyna kıl oyna, kuvansın kılın, Andişan'ın orgasına, bile dostlar. Hayda! Tanrıcığına, tanrıcığına. Vay bak kulüm oyna. Devam dileriz de. Hay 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 hay. Hay barakelle. Oyna kıl oyna, kötülük kılın, Andişan'ın orgasına, bile dostlar birbiri. Oyna kıl oyna, kuvansın kılın, Andişan'ın orgasına, bile dostlar, bile dostlar. Hay barakelle. Buyursa bir vatan sorular boyunca. Çağıraklar, var bolsa tuğanlar gerekirse adamız seyli orunduklardan orun almışlar tuğanda. Bu reklam ile cöndeleçi, ondan keyin en kızığı başlap tuğanlar.
Шаңдырап отырған biraz ақсақалдарды қолдап. Ақсақалдарды шақырып қойсақ, Жамила Ежекеевіздің туғандары, сеңдесі, күйеу баласы, Мақсат әке, Фарида Жаушылары, Дамира и общий ата жұрт туғандары. Жамила Ежекеевіздің туғандары бұл жаққа келсеңіздер, официалды түрде марекеңізді ашып, и қалау тілегіңіздермен бірге келіңіздер. Бүгін өзгөчө мареке болып туғандары. Қалатыр болбой, қыжалар болбой келе беріңіздер. Келіңіздер музыканы қоштасы берем. Жамила Ежекеевізді бұл жаққа келіңіз. Туғандар қолшап қоштап тұрамыз. Шаңдыра отырыңыздар туғандар. Бүгін Жамила Ежекеевізді мағынайын көтергенде ол үшін жарекет қылған туғандар. Түніменен ұқтамай түс көріп шықсын, бүгінгі жақсы күнді. Келіңіздер бада берсен, Мақсат әке өзіңіз баштап бересің. Урматтуу Жамила эже, бүгүнкү 50 жаш курагыңыз куттуу болсун. Ден соолукта болуң, иштериңизге ийгилик, жүзүңүздөн күлкү кетпесин, дайым ушинтип тууган уруңуздун, бала чакаңыздын, уртактарыңыздын астында күлүп жайнап жүрө бериң. Дайым ушу ден соолукта болуң. Şu tuğan gününüz menen kutlayım. Şunday yaştın көп yaşın yaşarınız. Şu baldarınızdan, şu klastaşlarınızdan, el jurtun astında eң бийик сыймыктанган адамдардан болуңуз. Эже сизге ден соолук каалайм. Şu дүйнөдө бардык нерселер жакшылыктарды каалайм. Эже ушу балдарыңыздын төрүндө балбайган байбиче болуп, дайыма жакшы сөздөрүңүздү сүйлөп жүрө бериңиз, эже. Hurmatlı taraftar, hoş gelipsizler. Bardığınızlarga rahmat. Эже, бүгүнкү өздүк байрамыңыз кутlu olsun. Sizge den соолук, небере чебере көрүңүз, эже. Бактылуу чоң энелерден болуп жүрө бериңиз. Дагы бир жолу туулганыңыз менен куттуктайм. Эжем эч качан оорубаңыз, ден соолугуңуз чын болсун. Сизди жакшы көрөбүз. Жамилже, ушу 50 жаштык юбилейиңиз куттуу болсун. Келечекте бүткөндө үйлөнүп, неберелердин көзүн көрүп, ушу неберелерди карап, чоңойтуп өстүргөнгө эмелерден болуң. Ден соолукту каалайм сизге. Юбилейиңизге. Жашыңыз болсун. Bunday жаштардан дагы көрүп жашаңыз. Ар дайым ден соолукка мужиканын алдында күлүп жайнап, эч жамандык көрбөй, элдин алдында жаркырап жайнап жүрө бериңиз. Bunday жаштан дагы көрүп жашаңыз. Жамилже, кандайсыз? Бүгүнкү 50 жашка чыкканыңыз менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Ар дайым Микиканын пешенесине бар болуң. Дагы бир жолу куттуктайм. Tuğan gününüz menен 50 yaşınız kutlu olsun. Ар дайым ден соолукта болуңуз. Ар дайым сый урматтын үстүндө жүрө бериңиз. Келіңіздер туғандар, сіздер деп атайын фотограф жигитти да чакырдык. Еске калар сүрөткө түшүп алсаңыздар болот. Именинница Ежекеевизди үчөөбүз. Калганыбыз коштоп түшөбүз. Я тоже в курсе этого. Бекер туғандар. Раз,
Jamila eje, Yirdik, Jamila eje'nin kelinchagi. Sevimli foto. Tartılmasdan tushamiz. Bildim-mi quvvat ayçılacak Yetti qarni qaldırsam Ulug' Mirbek Mirzoning atidan, Mirbek Mirzoning javob atidan sizlar uchun yengil muzikalik chiqarma to'g'anlar qoluvchilarni jengdiga chaqiramiz to'g'anlar. Men gulg'uch yalnız gelip bayrağımdı Olursanma kanattı haydumanı Yaşlarımda dal çolma Yaşlarım kapanmış olmuş yanlıştır Doğumun kanatlı hayvanıdır Ondan gitmişsin gündür ötürür Ay gelelim aman olsun Nereye göksürür Hazır bir yalnız uçan Bağdan bana bizde Bana kızdı Hazır bir yalnız uçan Bağdan bana bizde Bana kızdı Sen olsan sezin Ay şansın salkın kendini kalan olan Hiç olmasın ay cümleyin sağlayın Aşırdığımızı Aycık yalnız gelip bayrağımı Ay durgun sonra baktı ay donalar Yaşlarım tatal çok Doğumdan kanalımda kayboldu Yaşlarım tatal çok ocaklaşır Doğumdan kanalımda kayboldu Çoğalbat biraz tamaşalar salgıda olsam sizlere açılmayı da isterim degендейчи. Gelingizler adrese tuğanlar, çöy çöktörünü götürünüzler, kahvaltı tilekler айтылсын, sizler için davet edeyim. Qanday desem biz bayır орысшаlarımız koy, eski орысшада береміз sizler için. Наполним бокалы и выпьем за этот прекрасный незабываемый вечер дегендей. Друзья мои, дорогие уважаемые гости дегендей, из легендарного Григория Лепса. Рюмка на столе.
sevdalık kelepçe yasak olursa iken празднику ради глаз забери меня в свой плен эту линию хабер целовать последний раз только лёгко водки на столе вечер плачет за окном тихой болью отзываются во мне это молодой купик легко всегда отдать парусам ветров идти. Может даже не понять, может даже не узнать, встретят тысячи женских лиц. Пусть глаза мои молчат, молча смотрят на луну. Если кто поймает взгляд, остановится назад, сам не знаю, почему. Как только лёгко водки на столе вечер плачет за окном тихой болью отзываются во мне этой молодой луны. Спасибо. Спасибо. 오늘도 문자마다 주문을 와서 없으십니까? 없으십니까? Я старался. Жана Бабаровыздар. Oturuyorum canım oturuyorum degende olmaya torunları biraz bireydi. Cemile Can'ı gönlünü götürüp degende. Anlarsa gelinizler. Cemile Can'ımızın klastaş krasavitsa kızları. Sizleri bu жаққа çağırırız gelinizler. Sizler özünüzler kızıtı vermesengizler. Anca kızı aytat деген ойда ұмытылғандар. Албетте сіздерден дүркірігі қол çalınızlar bilen. Cemile Can'ımızın klastaşlarını bu жаққа çağırırız olanlar. Gelinizler. Özünüzler biri başta birisi var. келген болсаң бері бас Kaloriferleri dalga gelmiştir kılavuna. Bu жаққа çağırın kaloriferlerini alıp kalmasa kıvat devreye gitme oluşumuzun unutur. Gelinizler adetese 18 yaşta erkekler ulusundan başlayınca sulusundan geçe şustriyesinden başlayınca şustriyesinden. Boyunuzundan ile başlayınca geliniz. Çaltıra işin görünüp kaleceğinizin başlayırsa geliniz. Men zor болып отам, жақын сөйлемесең, сіздерді ишен bu жаққа шақырдым ya, бұлар қызытып бердесен, deyip de geliniz. Betke қам жүгіріле екен еже, бұларға елуден қойып тұр алып шықпапсыз, келіңіз, жақындырақ, а? Hoş gelipsizler. Canım
болсун тууган күнү менен 50 жаш сурагым менен. Чүнкү дайыма гүлүп жайнап ушул жаш боюнча жүрөбүз. Дайым жакшылыктарда ушундай тууган күндөрдө биз достор менен колдошуп, бир туугандар менен ишиңде балам болсун, дайым эле жакшылыктарда сенин жакшы күндөрүңдү өтүп берейик, а? Ошо. Jamila sen жүзгө чыкпасын. Баланын жакшы күндөрүндө биз болуп жүрөр элек. Ушул тууган уруң менен жакшы күндөрдү жүрөр. Төрдө отуруп баланын төрүндө невре чеберлерди көрүп, балпайган байбиче болуп жүрөр досум. Jamila dос, бүгүнкү 50 жылдык юбилейиң кут болсун. 50 жаштын жарымы элге чыккан карын дегенде эч карыба жаш койгон жүзүнө жылмайып кетпей, жадырап жайнап жүрүп жүрөр. Ден соолукта өмүрүң узун болсун. Балаңдын урматына бар бол, небере көр, чебере көр, бактылуу, карылык, бакубат жашоо каалайбыз. Урматтуу сүйүктүү биздин кулубуз Jamila. Бүгүнкү өздүк майрамың кут болсун, тууган күнүң кут болсун, өмүрүң узун болсун. Ушу жаштан дагы бир жолу жаш берем, 100 жылдык мареке тоюң болсун. Жанында жайнаган, жаркыраган досторуң болсун. Саналыш досторуң болсун, бир туугандарың болсун. Ушул балаңдын үйлөп тоюн дагы бир тойлордо жүрөлүк, Кудай кааласа тойлорго келейик дагы. Тынч болоюк, заманыбыз тынч болсун, баары жакшы болсун. Эртеңки келе аткан шайлообуз тынч аман Кыргызстанда өтүп, уну кыстарып коеюн. Жакшы адамдар келсин, ошо биздин немебизге кеткен. Кудай кааласа, ушу бүгүнкү ойлоп жаткан адамдардын баардыгы тилеги келсин дегендей. Тууган күнүң кут болсун дагы бир жолу 50 жаш куттуу болсун, Жана баарыңыздарга чын ден соолук өмүрүңүздөр болсун. Дүйнөдө жакшы нерселердин баарын каалайм. Ушу баламдын маңдайына ден соолукта болуп, бактылуу эне болуп жүрөбүз. Эмне дейбиз? Талашканыбыз сый болуп эле. Ар дайым жакшылыгыбызды талашып, сый болуп жүрөр эле. Кудай буйрса, эмкиде баламдын очередде тойго келебиз, Кудай буйрса. Ошондой эле кыздар, баарыңарга ден соолук. Куш келипсиңер, коноктор силер дагы бүгүнкү жакшылыкты бөлүшүп, баарыңарга ден соолук. Ал бирде айтылган кабыл тилектердин баары кабыл болсун туугандар. Тилектер бейкара берсе туугандар, андан кийин сүрөткө түшүүнү унутпаңыздар. Ешекебизин макияжы менен прическасын абайлаңыздар. Саат 1-2 чейин жетишпеңиздер. Jamila эжекебиздин дагы бир коттоктойбуз. Өздүк майрамыбыз менен 18 жаш юбилейиңиз менен коттоктойбуз. Эжекебиздер туулган күн жөнүндө чыгарма. Баарыбыз бийлейбиз туугандар, келиңиздер. Туп-туура 34 мүнөттүк сүйлөшүү антрак бий. Бийлеген арманда, бийлеген арманда. Эң жакшы бийлегендерге белектер бар экен туугандар, келиңиздер. Ким бийлемесе $200 штраф экен.
туған күнің менен құттықтаймын сені.
забывать. И что на перроне скучать не пришлось. Мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, но чувствую, я девки загуляю. Хай, команда Ой, загуляю. Ata mirasdan gürlimanlar, aklar geldi tanrı uçaklar. Ata mirasdan gürlimanlar, aklar geldi tanrı uçaklar. Şahır kavmi takır çakır, yürüşeden gencesiye, yürüşeden gencesiye, yürüşeden gencesiye, yürüşeden gencesiye. Hey, azamatsızlar. Bana kızık olada tuğanlar yüzü. Бүгүнкү 2-25 жашың кут болсун. Кубанып, кубанычың гүлгө толсун. Айтылган тилек кабыл, ырлар, оюндардын бардыгы сага кабыл болсун. Жашынакай уулуң бар экен, уулуң бактылуу болуп, жанындагы жары менен бирге сени сүйүндүрүп, азыркы жасаган менетиңердин дөөлөтүн көргүлө. Бар болгула, жакшылык болсун. Бул жакта Гүлеже небере кут болсун. Неберелердин Кудай кааласа ысык чайын ичип, неберелер чоңойгондо тойлордо бирге болуп, баарыбыз жакшылыкта бирге болуп жүрө берели. Бар болайлы, жамандык болбосун, оорулар болбосун. Сиздер үчүн менден түрдесте. Баарыңыздар кара чыктык, чаңдашыбыз.
алдында bir жеңіл ырдап қойын. Жеңілді ұққанша барыңыздарды ушул ырды өзім биринчи ырдап чыккан ушулармен ырдадым эле. Жигиттер, кыздарды жеңилге чакырыңыздар. Кана мен сиздер үчүн. Жақсы күндер жаңа көрсін, жаман әсер адашып жүрсін деп, барыңыздардың тамағыңыздар татты болсын. Тамағыңыздар татты болсын деп, үшіні менен кечебіз аяғына келіп, жетейін дейлік. Ең бастап тұрғыздар, тамағыңыздар татты болсын. Төр жақта отырған Жәмиле жеген қонақтары, çoğu oturumuzda hazır bir neobычный bir video var bizde. Cemile Cekeyiz'in babası bir görmesi uyuşturup otamız. Hiç bir işe gittiğimizde 10 minuttan keyin oşol gezekte tartılaymiz. Şaraplardan bu oturumuzda to'g'rilab tost aytib. Атайын ушинтип шириндик, даамдуу нерсени даярдап отурганбыз Жамил эже. Коштоп кеттим. Бул деген идея тантан эле болуп калды. Туулган күнүңүзгө куттуктайбыз. Атайын балаңыз даярдап, заказ кылган экен. Ошо шириндикти отдельно бир тартуулап коеюн дегенбиз. Сөз менен сизге туулган күнүңүз куттук болсун. Ар дайым бар болуңуз. Балаңызга жатам. Мирбек. Туулган күнүңүз менен апа. Ушундай ар дайым биздин бар болуң. Ушул торттой биздин колубуздан дайыма шириндикти гана татып жүрө бериң. Көп жашаң. Ширин болуп жүрө бериңиз.
Tuğan gününüz menен daha bir жолу. Велосипедтерди өчүрүп тургандар, сиздер кол чалып, буюрса Жамил эжекебиздин туулган күнүнө арнап десерт торт тартууламакчыбыз. Анда эмесе мен сигаретти өчүрүп тургандар, тортту күйгүзөбүз, шамды жагабыз туугандар. Ал кетте музыканын кош тоос менен сиздердин кол чабыңыздар менен Жамил эжекебиз тортту үйлөрдүн алдында желание загадывать ежеге. Көп жашаңыз ежеге, бар болыңыз. Елу жаш юбилейіңізбен құттықтаймыз Жамил эжеге. Әрдайым бар болыңыз, жақсылыққа жар болыңыз, бақыттылы болыңыз, қандай жақсы күндерде болыңыз. Ура! Қалқына қиылын болшағыз туғандар. Сүйрікті түшкенше отырамыз туғандар. Сүйрікті түшкенше болшағыз. Сүйрікті түшкенше туғандар. Атайын, bir atından, bir bekli gelinçeğin atından, bir bekli dostların atıyoruz. Cemil biz sizler için Allah'ın atışlarına. İçim ayran şanlı
бұйырса жақында еңбектің дана кетсай тойын көреріз туғандар, бар болыңыздар. Орындықтан орындалыңыздар. Ушул Жәмилеже biraz жылмайып тартылап қойын дегенбіз. Ошоны эжеке отырыңыздар. Орындықтан орындалыңыздар. Мен дағы илхам келіп кетті туғандар бен шығармаға дейін сүйі жөнінді. Кетпей тұрыңыздар. Қазір маш тартылап туғандар. Подними глаза в рождественское небо, загадай все то, о чем мечтаешь ты. В жизни до тебя я так счастлив, я ты, для тебя одной, их так любишь ты. Эти белые цветы, я люблю тебя до слез. Каждый вздох, как первый раз, я стал жить красивый так. Это облако из роз, лепестками белых роз. Наши ложи застелю. Я люблю тебя до слез. Я с ума люблю. Моя щель кружит, красотою твою, божественных волос. Насыщаюсь я, ты мне всего слез. Я люблю тебя до слез. Каждый вздох, как первый раз, я стал жить красивый раз. Это облако из роз, лепестками белых роз. Наши ложи застелю. Я люблю тебя до слез. Я с ума люблю. Я стал жить красивый раз. Это облако из роз, лепестками белых роз. Я наши ложи застелю. Я люблю тебя до слез. Я с ума люблю. Я люблю тебя до слез. Опять с ума люблю. Çok rahmat. Tamamız zaten olsun.
Anda mesela söz кезекте Cemile Şeker'iniz var mı? Cemile Şeker, sizin аяшуулуңуздарга söz кезекти берели. Анда mesela Мирбектин Жора Жолдош кам досторун бул жака музыканын коштоосу менен чакыра алам десе. Албетте сиздердин кол чал. Bir болгон өмүдө төмөндө дос деген сендей дос болот дос деген сендей дос болот барга көппөй жокко чык Мирбектин Жора Жолдош кам досторуна söz кезекти. Калуу премьерде айтып кетиле. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү кеченин коноктору, куш келипсиздер. Айшине тууганыңыз куттуу болсун. Аллах мекедине бактылуу берсин. Ушундай жаштан көп күтө берсин сизге. Ошол балаңыздын сый урматын көрүп, жакшы неберелерди багып, жакшы жашаңыздарга тилектешпиз. Айшне туған күніңіз менен элүү жаш құтты болсын. Сізге денсаулық, ұзын өмір, бардық жақсылықтар қалаймын Айшне. Болду жигиттер, калганыңыз кошулабызбы? Великтерди караңызда. Айсыңар калуу тилектердин баары кабыл болсун. Мирбектин Жора Жолдоштору Айшенебиз менен Cemile Şeker'imiz менен эстеликке сүрөткө түшүп болдуlar. Ayşenebiz'i ortalamamız сүрөткө эстеликке bir kadr sizler için. Kol çavalar olsun, sıyla orunluklarının doğru olsanızlar olur. Dostluktun andın saklara Dost деген сендей дос болот Hadi ese toğanlar, gelingizler bunday bulmaylı. Anca-munca şaşıp atkan konuklar bolsun bir janısını oturup, vatandaşların bir bana kalolçular kalıp oturup taң atkança direk etsеңіздер болот. Toğanlar, ошол эле башында кандай баштасам ошол аксакалдар тойду маарегер ачпеген аксакалдарды бул жака чакырайын микрофонго. Ак ватаныңыздарды микрофон аркылуу микрофон менен келип, анан кийин кээ жанысы отуруңуздар тууралуу. Кандай дейсиздер? Аксакалдарды бул жака чакыралам десе. Максат аке, Фарид эже, Загира деген конокторду келиңиздер. Жер көрүнөт, ватан эл көгөрөт дегендей тоғандар келиңиздер. Vatandaşlarına temel kalmış ama kim bunları? Şirelgen dostum mameli Salamatçılarla konuklar, yeni kurgularım, ayaş baldarım, tuğandarım, gelinlerim, inilerim, şunçalık meni siylap, tuğan günüme gelgeningерге çok rahmat, razıyetçilik bildirem. Gelip benim çoğu benim suyuncumu ping bölüşkönüңөргө çok rahmat. Işlerге ийгилик, ар дайым ушундай жашынакай күндөрдө ушинтип жолугушуп, ушундай болуп ойноп күлүп жүрө берели. Рахмат. Барыңарға чоң рахмат. Шунча эжебизди сыйлап келгениңерге. Эже сизге дагы бир жолу куттуктайбыз. Uzun ömür, çin денсаулык, жакшы нерселерди
ошондой эле бүт келген меймандарга баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик, ден соолукта болуңуздар, эмне тилесеңер ошо тилек ой максатыңарга жеткиле барыңар. Саламатсыңарбы коноктор, куш келипсиздер. Баарыңарга ушу ден соолук, ишиңерге ийгилик. Ушу келгениңерге чоң рахмат. Капа болбой кетиңиздер. Урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Баардыгыңыздарга рахмат. Ден соолук, ишиңиздерге ийгилик. Ушу бизге эжем туулганына келип, ушунча мейман болуп отурдуңар. Баарыңарга рахмат. Эжемди дагы бир жолу туулганым менен куттуктайм. Саламатсыздарбы? Куш келипсиздер. Баарыңыздарга ден соолук, ийгилик каалайм. Ушу эже сизди туулган күнүңүз менен куттуктайм. Иштен кеч калып койбойсуз. Ден соолукта болуң, ушу балаңыз, келиңиздин сый-урматын көрүң. Ушундай юбилейдин дагы экөөн, үчөөн өткөрүң. Бата берип коелу эле туугандар, батаңыз берип коюңуз. Мен микрофон кармап турам. О мен деп өзүңүз чын жүрөктөн чыккан сөздөр. Эмне дейбиз? Баарыңарга ишиңерге ийгилик, ден соолук, эмне тилесеңер, ой тилек максатыңарга жеткиле. Hormet tуугандар, кандай ой менен келсек ошол максаттар, тилектер орундалсын, туугандар. Баягындай балекеттерден Кудай сактасын туугандар. Ошон үчүн дайым өзүбүздү бийик көтөрүп, настроениябызды жакшы кылып иштик кыла берели туугандар. Браво! Меңдешиңиз менен куттуктайм. Тууган күнүңүзгө дагы бир жолу эсалы борбор Magic-тин атынан сиздер үчүн дагы музыкалык чыгармалар жагырат. Орундуктан орун ала бериңиздер. Музыканы коштоосу менен. Мен даярда уялып кеттим деп сүйлөшүп эле калдым. Камада эсекени билип калды. Esizce bir жақта қызмат тарапта кемшіліктер болса кешіріп қойсаңдар туугандар. Ийгилик таасир кылабыз. Жақта келіп тұрған қонақтар болса, толығын жақшыларыңызға раман-есе дегістіргіші шағыңыздар. Қалушылар беймарал отырып, бейгілеп жүргап кетсеңіздер болады. Стаканчик